Alors, on va parler aujourd'hui des oscillations mécaniques forcées en régime sinusoïdal. D'accord? Qu'est-ce qu'on va découvrir aujourd'hui? Donc, on va faire une étude expérimentale, bon, باش نعملوها نحن sous forme d'une simulation. بعد نتعداو l'étude théorique. On va établir les équations différentielles. On va se limiter uniquement à une seule équation différentielle, celle qui traduit donc l'élongation, c'est-à-dire la position en fonction du temps. Puis on va donner juste la solution de cette équation différentielle et on va essayer d'établir l'expression de Xmax à l'aide de la construction de Fresnel. D'accord? Ensuite, on va étudier qualitativement, si vous voulez, la résonance d'élongation. On va passer finalement à la puissance mécanique moyenne. وفي آخر دونك الدرس نعملوا ان تابلو d'analogie formel ما بين l'électrique والميكانيك. Bien. نسيب Allez, oui. نسيب لي وقتها باش نعملوا الدوزاج. الدوزاج في اول الجمعه الجايه فما شكون حضر البارح للدوزاج. داكوغ. وفما شكون ما حضرش دونك نعملوا لهم une autre séance ان شاء الله في اول الجمعه. داكور. Voilà. Ah, et c'est bien. Donc, نبدأ بالétude expérimentale et on va commencer par le dispositif expérimental. Donc, avec le dispositif interne, comme vous voyez, on a un système formé par un solide et un ressort. Donc, là, on va ajouter un excitateur. D'accord? On va ajouter un autre élément du système interne, le moteur, qui va exciter le système solide ressort. C'est-à-dire, dans ce cas, tout le système, il va osciller, مش بالفréquence propre نتاعو N0, mais il va osciller avec la fréquence imposée par l'excitateur. D'accord? هاي الولاد نتفرجوا لهنا في les simulations. Donc عندنا simulation هذه الأولانية باش نشوفوا الريبونس نتاع l'oscillateur نتاعنا suite à une excitation par le moteur. D'accord? Allez, regardez. Mais qu'est-ce qu'on a? تعرفوا على السيستم تاعنا من الاول الساعه كما قلنا عندنا لو ressort, le solide, هذه poulie, donc il va joindre le moteur et le ressort. Donc, c'est un fil inextensible, d'accord? Donc là le moteur va tourner, d'accord? Donc il va exercer une force. Le système terne, donc le système il va osciller. Donc نحن qu'est-ce qu'on va enregistrer? D'accord? On va enregistrer cette force excitatrice exercée par l'excitateur et soit l'élongation x de t, soit la vitesse v de t. On chauffe selon la fréquence fixée sur le moteur, comment varie x de t par rapport à cette force excitatrice. Qui m'a fait l'électrique بالضبط نحب نشوفه par exemple l'UR par rapport à la tension excitatrice ou l'UC par rapport à la tension excitatrice. C'est le même principe. D'accord? Allez-y donc l'année. Donc, on a ici deux enregistrements. Donc, comme vous voyez ici, la courbe qui est en rouge, c'est la courbe de la force excitatrice. Et comme vous voyez, c'est une courbe sinusoïdale. D'accord? Donc, là, l'oscillateur, il oscille en régime sinusoïdal. Et la courbe en jaune, c'est la courbe de x de t, la courbe de l'élongation. Donc, d'après vous, quelle est la réponse de notre oscillateur suite à cette excitation par le moteur? Alors, autrement dit, l'élongation, comment elle varie إذا كان الفورس اكسيتاتريس تكون سينوزويدال. Sinusoïdal aussi. Sinusoïdal aussi, d'accord? Donc, si on va mesurer la fréquence d'oscillation de X, on va trouver la même fréquence imposée par l'excitateur. Autrement إيه، dit, oui, بالله ما نقص عليك، اما بروفنا يقولنا اسانكرون دو ميم بيريود، صحيحه ولا؟ صحيح ما فما حتى بروبليم. d'accord. معناها الكورب نتاع الاكس عندها نفس البيريود الكورب نتاع الاف. d'accord. اي et اي. voilà. هذاك باش نقولوا دونك اللي الاكس دو تي elle مهم. oscille avec la même fréquence imposée par l'excitateur. Autrement dit, أها. l'oscillateur interne n'oscille pas avec sa fréquence propre, mais plutôt avec la fréquence imposée par l'excitateur. Est-ce que nous sommes d'accord? Oui. فهمنا؟ Ben, regardez, Louled.
الفريكونس دو ريفيرونس اللي باش ناخذوها لهنا هي الفريكونس بروبر. داكور. سي لا فريكونس بروبر. جوست نرجعوا للكور بور ديفينير سيت فريكونس بروبر. داكور. قبل ما نكملوا نواصلوا في السيمولاسيون. هيا ليزي الولاد. دونك حطيت لكم لهنا لي بارامتر. عندنا الماس 0,2 kg et la raideur 20 newtons par mètre. D'accord? Donc, on peut calculer la fréquence propre ici. Si on va fixer des fréquences en bas, باش نقارنوها بالفréquence propre. D'accord? Propre. N0. Alors, شكون يذكرنا بالexpression تاع N0 خدمنا بها في الميكانيك libre. 1 sur T0, c'est-à-dire 1 sur 2pi racine de K sur M. هكا ولا؟ on va calculer cette fréquence propre en utilisant les paramètres اللي عندنا في simulation. Donc 1 sur 2pi, la racine, le K قلنا 20 divisé par le masse 0,2. Donc si tu vas faire le calcul ici, qu'est-ce que tu vas trouver comme valeur de la fréquence propre? Tu vas trouver 1,59. 1,59 Hertz. D'accord? Ben, نرجعوا توا للسيمولاسيون. Qu'est-ce qu'on va faire? مرة باش نحط فريكونس أقل من N0. هاوك شنو باش نعمل أنا بالضبط؟ مرة باش نخدم avec une fréquence N inférieure à N0. مرة الفريكونس نتاع l'excitateur باش نحطها égale exactement N0. ومرة باش نخدم avec une fréquence N supérieure à N0 ونشوف شنو هي الريبونس. D'accord? Allez-y. Donc نرجعوا للسيمولاسيون تاعنا. Alors, توا لهنا n égale à 0,5. نحطها par exemple n à 0, ولا plutôt 1. نحطها 1. Donc, d'après vous الولاد لهنا كي نشوفوا الكورب نتاعنا أنا هي la grandeur qui est en avance de phase par rapport à l'autre. الحمراء. Oui. Donc الحمراء شنو تمثل الكورب الحمراء لهنا؟ F de T, c'est la force excitatrice. Et quand vous voyez ici que la force excitatrice, elle est en avance de phase par rapport à X de T, par rapport à l'élongation, si N inférieur à N0. On a N0 ما 1.59. N الفريكونس نتاع l'excitateur حطيتها 1 برك 1 Hz. D'accord? معناها pour N inférieur à N0, F de T en avance de phase par rapport à X de T. Donc, هذه l'information الأولانية. Donc, لهنا on va mettre la fréquence de l'excitateur exactement égale à la fréquence propre, 1,59. Voilà. Juste une bas de le choix et la sensibilité. Béchibanouna les courbes. Voilà. Là, qu'est-ce que tu peux dire? F de t, elle varie comment par rapport à x de t? En avance, monsieur. En avance. Même si la fréquence n égale à n0, le f de t en avance de phase par rapport à x de t. D'accord? D'accord? En fait, on va mettre ici 2 Hertz. Je dépasse la fréquence propre. Donc, je travaille pour n supérieur à n0. On 2 Hertz. On chauffe la réponse. Alors, là, quel est le résultat? كيف قاعدة en avance? صحيت. بقات ال f de t en avance de phase par rapport à x de t. Toujours en avance. صحيت. Mais là, qu'est-ce qu'on peut dire? Quelle que soit la fréquence fixée sur l'excitateur, ديما la force excitatrice سيبقى x de t, سيبقى l'élongation. Donc, la conclusion تاعنا, quelle que soit la fréquence n, toujours on a f de t, elle est en avance de phase par rapport à x de t. تفهمنا؟ تفهم. به توا باش نبدل. توا هذيا اللي خدمناه توا c'est entre f et x. Donc, je vais entre f et v, la vitesse. D'accord? Donc, là, je vais mettre la vitesse. Donc, juste, je vais régler la sensibilité. Voilà. D'accord? On a pour n inférieur à n0, n égal à n0, et pour n supérieur à n0. نحط لهنا 1. في ال 1 لهنا. أنا هي
la grandeur qui est en avance de phase par rapport à l'autre. Sachant elle est la vitesse ou elle est en rose. La courbe qui est en rose, c'est la vitesse. Donc, comme vous voyez très bien que la vitesse, là, pour n inférieur à n0, elle est en avance de phase par rapport à f de t. Ben, كنحط توا الفريكونس نحطها égale exactement à n0, 1,59. Donc, là, qu'est-ce qu'on peut dire? Sont en phase. Ils sont en phase. Ils sont en phase. Donc, si n égale à n0, donc la vitesse et la force excitatrice, ils sont en phase. وإذا كان نحط une fréquence n supérieure à n0 مثلا نحط 2 par exemple. Hein, qu'est-ce qu'on peut dire? الاف تولي اون افونس دو فاز الاف تولي اون افونس. دونك باش تذكركم الحاجه هذه بالفورس UR. كيما في الالكتريك بالضبط. معناها autrement dit الفيتيس لهنا elle représente quoi comme grandeur électrique؟ UR. هي الاو ار مي باش نعتبروها لهنا في الميكانيك elle représente I de T l'intensité خاطر الاو ار elle est proportionnelle à I. D'accord. كي نقولوا او ار نقولوا I خاطر بيناتهم coefficient هي la résistance. Donc la vitesse لهنا تمثل l'intensité. وشفنا في الالكتريك اللي l'intensité par rapport à la tension excitatrice مرة تكون en avance مرة تكون en phase ومرة تكون en retard de phase. D'accord. Voilà. Mais là, en conclusion, qu'est-ce qu'on peut dire? Si on va enregistrer donc, les courbes de la vitesse et la force excitatrice, donc là, selon la fréquence, maintenant, je me suis quelle que soit la fréquence. Non. Si n inférieur à n0, on a pour 1, on a v de t, la vitesse en avance de phase par rapport à la force excitatrice. Pour la fréquence propre, يولي الزوز en phase. Si je dépasse la fréquence propre, تولي la vitesse en retard de phase par rapport à la force excitatrice. Est-ce que nous sommes d'accord? متفاهمين؟ هاي توا اللي كنا نحكيو فيه الكل نكتبوه. allez-y. Donc باش نبدا بالvariation variation de x de t par rapport à f de t. allez-y. Hein. Donc le premier cas, on a fixé n qui est inférieur à n0. Donc, avec le premier cas. Alors, comment varie f de t par rapport à x de t? F de t, la courbe en rouge. X de t, c'est la courbe en jaune. Donc, on peut dire que f de t est en avance. Voilà, en avance de phase par rapport à l'élongation x de t. D'accord? Ben, je vais changer la fréquence et je vais mettre n égale exactement à la fréquence propre. C'est la deuxième figure ici. Donc pour n égale à n0. Alors, on remarque bien, بقات ال f de t, يعطيك الصح donc أمل, بقات ال f de t en avance de phase par rapport à x de t. هكا ولا نحن على الامبليتود ماكسيمال كيفاش خاطر في راهي؟ الامبليتود ماكسيمال ان انفيريور ان زيرو اف دو تي اف ماكس دو تي سوبيريور اكس ماكس دو تي بعدك ولا قد ما نحكيوش على الفازر هذه. لا مش هكاك احنا ما نعملوش الريزونمون كيما هكاك احنا نحكيو لهنا على الديفازاج ريان النقطه لهنا سي لو ديفازاج داكوغ دونك اه انت النقطه اللي قلتها معناها تحب تقول لنا اللي لومبليتود تو كان تلاحظ بالنسبه للاف دو تي اف ماكس ريست كونستونت ما بين الفيجور الاولى والفيجور الثانيه هي بيدها لهنا الاف ماكس سي 2 لهنا الاف ماكس سي 2 معناها اوترومون دي الاف ماكس de la force excitatrice ne dépend pas de la fréquence هكا ولا لا اي بصير مي الاكس ماكس لهنا في ال1 ولهنا في ال2 mais الإكس ماكس لهنا elle dépend de la fréquence d'accord voilà mais juste في البارتي هذه نحب نحكيو على الديفازاج ما بين الاف دو تي والاكس دو تي داكوردو داكوردو voilà donc le troisième cas si je dépasse la fréquence propre حط n supérieur à n0 donc لاحظ لهنا اللي الاف دو تي بقات زاده en avance de phase par rapport à x de t. D'accord? Donc, quelle est notre conclusion, Mel? Quelle est notre conclusion? كلك سوا ان Voilà.
Donc, F je de peux T dire, et on avance de phase par rapport quelle que soit la fréquence n fixée sur l'excitateur, on a toujours, on a toujours f de t et on avance de phase par rapport à x de t. D'accord? Voilà. Maintenant, autrement dit, le déphasage delta phi qui est égal à phi f moins phi x, c'est un déphasage qui est toujours positif. positif. D'accord? نقطة أخرى زادة نجم نقولوا حتى l'amplitude x max dépend de la fréquence n. Voilà. معناه كي نبدلوا الفريكونس l'amplitude نتاع x max يتبدل en fonction de la fréquence. Bien. نمشيو les deux enregistrements اللي من بعدهم قلنا ما بين الفيتيس والf de t. D'accord? Donc, الفيجور الأولانية c'est pour n inférieur à n0. Donc, qu'est-ce qu'on a? n est la courbe qui est en avance de phase par rapport à l'autre. P de T on Euh, avance par Et la rapport F vitesse, de la T. courbe qui est en rose. Donc, la vitesse تلاحظ l'année, la vitesse v de t et on avance de phase par rapport à f de t. Voilà. une seule F frottement, le nain. Les F, c'est la force excitatrice. Ah, ok. Force excitatrice. Le frottement, c'est noté F minuscule. Alors, F majuscule. D'accord? Ah, L'analogie متاعها في l'électrique, le F majuscule, هي la tension excitatrice متاع GBF. D'accord? أيوة أي d'accord. Très bien. Donc, si je fixais N égale exactement N0, donc l'année, la vitesse ou la force excitatrice, ou Quadrature de phase. en phase. On voit D'accord? Donc, on a V de T est en phase avec F de T. D'accord? نجم نزيد حتى لهنا le déphasage. Donc, le déphasage delta phi في الكا الأولاني في F moins phi V puisque le V en avance déphasage هذا باش يكون négatif. ولهنا déphasage قداش الأولاد donc delta phi égale à phi F zéro. moins phi V égale à 0 puisque les deux fonctions TI ils sont en phase. Ensuite, si je dépasse la fréquence propre, je travaille pour n supérieur à n0. Donc, لاحظوا لهنا اللي الفيتيس ولات en retard de phase par rapport à f de t. Donc, la vitesse v de t est en retard de phase par rapport à f de t. Est-ce que nous sommes d'accord? متفاهمين الأولاد؟ Oui, monsieur. Voilà. Donc, c'est très très simple. Ben, نعملوا donc conclusion, si vous voulez. نعملوا conclusion générale اللي كنا نحكيو عليه. Donc, conclusion. Bien. كيما تلاحظوا مالا لي grandeurs الكل quelle que soit l'élongation x, la vitesse, نجمو حتى نصوروا tension de ressort, le frottement, كلهم les grandeurs هذوما الكلهم il oscille sinusoïdalement. Et il oscille avec quelle fréquence? Fréquence propre. Est-ce que les grandeurs الكل هذوما il oscille avec la fréquence propre؟ معناها السيستم يولي libre هكاك. هكا ولا لا؟ Donc les grandeurs Fréquence نتاعنا du الكل moteur. la fréquence de l'excitateur. Donc la fréquence de l'excitateur. Donc on peut dire que l'excitateur, il impose, d'accord, sa fréquence propre au résonateur. Maintenant, نجم نقولوا لهنا il est le résonateur, اللي هو le pendule élastique. Le pendule élastique. Et شنو هي le pendule élastique؟ هو système solide plus ressort. Ressort. Voilà, donc هذه البندule. Et le résonateur نتاعنا oscille
avec la fréquence imposée par l'excitateur. Donc, quel élément qui joue le rôle de l'excitateur dans ce cas? moteur. C'est le moteur. C'est le moteur. Voilà. Est-ce que nous sommes d'accord? فهمنا الولاد في البارتي هذيا؟ Oui, Oui. monsieur. Très bien. Tawa, on va étudier théoriquement, d'accord, notre système. C'est-à-dire, on va établir l'équation différentielle, on va donner la solution, etc. D'accord? Mais تقول لي انت علاش نعملوا فيها l'étude théorique? Pourquoi on fait donc l'étude théorique؟ خاطر نلاحظوا إذا كان نبدل الفريكونس فما دي grandeurs قاعدين يتبدلوا en fonction de la fréquence. Regardez ici. كان نرجعوا لهنا شوف تو كي حطينا n inférieur à n0 l'amplitude x max لهنا في ال 1 pratiquement في ال 1 داكوردو كي زدت قويت شويه في الفريكونس الاكس ماكس طلعت من ال 1 ولات في ال 2 معناها فما ريلاسيون ما بين الاكس ماكس والفريكونس داكور كيف بور لا فيتيس كان نرجعوا للفيتيس لهنا regardez la vitesse maximale لهنا c'est pratiquement 0,5 donc on va supposer qu'on a la même sensibilité hein? D'accord صحيح هما ماهمش نفس الجراندeur mais on va supposer qu'on a la même sensibilité donc لهنا عندي 0,5 mètres par seconde par exemple d'accord Vmax لهنا si on va changer la fréquence regardez la vitesse ولات assez importante معناها فما ريلاسيون زاده ما بين الفيتيس ماكسيمال وما بين الفريكونس نحن في ليتود تيوريك نحبوا نوصلوا لك الاكسبرسيون هذيك معناها نحن نحبوا نكتبوا الاكس ماكس en fonction de la fréquence et on peut écrire également Vmax en fonction de la fréquence d'accord donc هذا l'objectif نتاع l'étude théorique هاو علاش نعملوا في l'étude théorique نحبوا نوصلوا للي اكسبرسيون هذوما théoriques d'accord باش نوصلوا لهم les expressions هذوما لازمنا نعملوا l'équation différentielle d'accord on donne sa solution et à partir de la solution et avec la méthode de Fresnel la méthode géométrique de Fresnel on peut arriver au résultat d'accord نبدأ بالl'équation différentielle نحن on va établir une seule équation différentielle اللي هي l'équation différentielle régissant les variations de x ب لهنا أول حاجة pour établir l'équation différentielle l'étape الأولانية إن نصوروا système comme ça d'accord bien تنجم تزيد تصور معاها كالبولي هكا d'accord ولهنا تزيد تصور le moteur si vous voulez comme ça voilà donc هذا le moteur l'excitateur d'accord bien donc قداش عندي من force لهنا عندي 4 forces اللي لي فورس هذوما هما اللي خدمنا بهم وقت اللي يكون السيستم ليبر البي والار والاف والتي دونك لي اوسيلاسيون ميكانيك ليبر amorties donc لهنا il y a une autre force qui intervient ici c'est la force exercée par l'excitateur d'accord donc l'excitateur هو qui va donner le mouvement à notre système d'accord donc on va ajouter une autre force donc الفورس هذه l'origine نتاعها في السنتر de gravité du solide elle est orientée dans le même sens du mouvement que le solide S. D'accord? Donc, c'est la force excitatrice grand F. B. On a donc 5 forces. D'accord? Allez-y. L'étape limbada, je définis le système. Donc, le système, il faut faire très attention. Le système, اللي باش نخدموه لهنا في l'équation différentielle ماهوش le système الكل معناها ressort solide donc les forces exercées uniquement c'est les forces exercées les forces extérieures exercées sur le solide d'accord إذا كان باش تحط système ressort solide toi les tensions de ressort toi les forces intérieures toi les ما عادش تنجم تاخذها في الار اف دي d'accord donc le système ici c'est uniquement le solide voilà ensuite le bilan des forces فهمتش علاه رسول لي باهي شوف ريان
احنا من بعد ما باش نكتبوا la ref d, la somme des forces extérieures ايه est égale à la masse fois l'accélération. ايه إيه. إذا كان السيستم تاعك solide plus ressort, التنسيون elle est exercée par qui؟ مم. إذا كان السيستم تاعنا solide plus ressort, التي هذه la tension de ressort, elle est exercée par qui؟ الرسول. Par le ressort. Le ressort appartient au plan, لا appartient au système. لا لا، معناتها باش هاو تنحي ايه. هاو تحكي على ذاك ولا على اليسار بس. هذا ها صورته لك اه هنا. يا بارتين بارتين. appartient au système. معناها التي هذه تولي فورس اكستيريور ولا انتيريور؟ انتريور. انتيريور. نولي ما عادش ناخذوها في الار اف دي. داكوردو. فوالا. B, bilan des forces qu'on a, donc on a 5 forces, P, R, F, T et grand F, la force excitatrice. Bon, je me si vous voulez. Le P, c'est le poids du solide, R, c'est la réaction normale du plan, F, c'est l'ensemble des forces de frottement, T, c'est la tension de ressort, F, c'est la force excitatrice. D'accord? Ensuite, on va appliquer la relation fondamentale de la dynamique, la RFD. Je te connais la RFD, la somme des forces extérieures est égale à la masse fois l'accélération. Donc, on dit 5 forces, نجمعهم الكل مع بعضهم. Donc, P plus R plus F plus T plus grand F est égal à M fois A. Ensuite, il y a la relation vectorielle. D'accord? Ensuite, le mouvement تاعنا على N axe. Le solide, il effectue son mouvement sur quel axe? او اكس. OX. Donc, c'est pas la peine N, hein. باش ناخذ les composantes suivant Y على خاطر le mouvement il est suivant X. Donc, نعمل projection sur l'axe du mouvement اللي هو X' OX. Donc, je vais prendre uniquement les composantes نتاع les vecteurs نتاعي suivant X. معناها PX plus RX plus FX plus TX plus FX si vous voulez égale à M fois A. فهمنا؟ توا فما deux composantes, ils sont nuls. اللي هم الار والبي. le P ou le R على خاطر هم confondus avec l'axe vertical, avec l'axe Y. معناها les composantes نتاعهم ils sont nuls suivant X. Donc هذه égale à 0, هذه égale à 0. تبقى لي الفورس دو فروتمون والتونسيون والفورس اكسيتاتريس. تو كان تلاحظ هنا الفورس دو فروتمون والتي دونك عكس الفيكتور unitaire I. D'accord? Donc là, la force de frottement, elle s'écrit moins H fois V. فهمنا فيها l'expression نتاعها من الدرس اللي قبله. TX لهنا c'est moins K fois X. La force excitatrice qui متلاحظ dans le même sens que I, donc je n'ai plus F, d'accord, est égale à M fois A. توا اللي فيها مسيني moins, le moins H fois V ou le moins K fois X, نهزوهم de l'autre côté بحذا l'accélération ou le masse. Donc, toi, il y a la masse fois l'accélération, plus h fois v, plus k fois x, égale à f. D'accord? احنا نحبوا l'équation différentielle متاعنا بالx. Donc, c'est déjà عندي الx لهنا بهذا الكا. D'accord? تبقى لي الفيتيس والاكسليراسيون نكتبهم en fonction de x. Donc, بالنسبة للفيتيس, c'est la dérivée de x par rapport au temps. بالنسبة للاccélération, c'est la dérivée seconde de x par rapport au temps carré. Donc, je remplace maintenant, toi, la masse, voilà, dérivée seconde de x par rapport au temps carré, plus h fois la dérivée de x par rapport au temps, plus k fois x est égal à f de t. D'accord? Vous avez l'équation différentielle متاعنا régissant les variations de x ونخليوها في الفورم هذه ما نبدلوا فيها حتى شيء لا نقسموا على m لا على h لا على k نخليوها في الفورم هذه c'est-à-dire dérivée seconde مضروبة في الام dérivée première مضروبة في الهاش والاكس مضروبة في الك. فهمنا؟ est-ce que vous avez des questions؟ Non, monsieur, ça va. فوالا كما تلاحظ معناها الخدمه هاك شفت يعني ما فماش بوكو ديفيكولتي على خاطر الخدمه دي مستانسين بها ديجا مستانسين بها في لي زوسيلاسيون ميكانيك ليبر
ونفس البرانسيب قاعدين نطبقوا فيه في الوقت اللي قرينا دونك الفورسي. دونك ما فماش نتصور دي ديفيكولتي كبار. فهمتني؟ لهنا qu'est-ce qu'on va faire maintenant? On va donner la solution de cette équation différentielle. D'accord? Alors, la solution, allez-y. هنكتبوها تحت مثالش la solution ici. Alors, la solution de notre équation différentielle, comment elle s'écrit؟ احنا كي شفنا الاكس دو تي من بكري، شنو هي الفونكسيون هذيك المصوره نتاع الاكس دو تي؟ وين يا هاي الصفراء؟ Donc c'est une fonction sinusoïdale comme vous voyez. معناها الاكس دو تي elle s'écrit comme x max sinus oméga t plus phi x. D'accord? Donc l'année, la solution s'écrit comme x de t égale x max sinus oméga t plus phi x. بالله الولاد لهنا il faut faire très attention. D'accord? Il faut faire très attention. كي نبداو نخدموا في الفورسي ميكانيك ولا حتى في الالكتريك لي سوليسيون الكل معناها لي زيكسبرسيون نتاع لي ديفيرونت جراندور راهو ما فيهاش اوميغا زيرو نو. رد بالك تحط اوميغا زيرو في الاكسبرسيون نتاع كيك سوا نتاع اكس ولا في ولا ا ولا تي اكسيتيرا. داكوغ؟ على خاطر تفهمنا اللي السيستيم نتاعنا il n'oscille pas avec sa fréquence propre ni par sa pulsation propre. D'accord? Il oscille avec la pulsation et la fréquence de l'excitateur. Autrement dit, l'oméga هذية, c'est pas la pulsation propre, c'est la pulsation de l'excitateur. D'accord? D'accord. Voilà, donc il faut faire très attention. Bien. B, qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Donc, عملنا l'équation différentielle, عطينا السوليسيون نتاعها. On va établir l'expression de x max. ما احنا قلنا l'objectif نتاعنا نتاع l'étude théorique نحب نطلعوا x max en fonction de la fréquence. Donc on va essayer d'établir cette expression. Donc l'expression de x max. Voilà. Alors, pour arriver à l'expression de x max, شنو هي الميثود اللي باش نطبقوها لهنا باش نوصل للريزولتا نتاعي؟ اش معناها الكلام هذايا؟ معناها اسكو باش نعوض السوليسيون في ليكواسيون ديفيرونسييل ولا عندي اون اوتر ميثود؟ شو نعوزه؟ أتي إيجال زيرو نعم. تو هكا الولاد تو شو قرينا في الفورسي نحن في الفورسي الكتريك كي وصلنا عملنا ليكواسيون ديفيرونسييل وحطينا سوليسيون نتاعها ومن بعد اش قلنا؟ فرينين. صحيت سي تو سامبلومون سا. قلنا si tu vas remplacer dans l'équation différentielle. Donc, le problème, il est très compliqué analytiquement, le calcul. Donc, il est pratiquement très délicat, le démarche. D'accord? Là, on va adopter une autre méthode plus simple que la méthode analytique. Elle est la méthode de Fresnel. On va résoudre le problème géométriquement. D'accord? On va associer à chaque terme de l'équation différentielle un vecteur de Fresnel, puisque la fonction sinusoïdale, donc on peut associer à chaque fonction sinusoïdale un vecteur. D'accord? Puisque l'équation différentielle نتاعي كلها فيها des fonctions sinusoïdales, كل terme l'équation différentielle نجم نعتبره ك vecteur caractérisé par une amplitude et une phase. D'accord? Donc, je vais reprendre l'équation différentielle et on va associer à chaque terme de cette équation différentielle un vecteur. Allez-y. شو معناها الكلام هذا؟ معناها autrement dit الك fois x هذه je vais aller un vecteur v1, on va associer à k fois x un vecteur v1, h dx sur dt un vecteur v2 et m fois la dérivée seconde de x par rapport au temps carré un vecteur v3. Donc ولهنا احنا فاش قاعدين نعملوا؟ قاعدين نجمعوا في لي تيرم هذوما. معناها autrement dit لهنا قاعدين نجمعوا في دي فيكتور. Donc v1 plus v2 plus v3 باش يكون un vecteur somme v اللي باش يمثل donc la fonction ولا plutôt la force excitatrice. نبداو بالترم le plus simple اللي هو k fois x. نذكركم لهنا بالx de t elle s'écrit comme x max sinus oméga fois t plus phi x.
Ah, le terme numéro 1, هذا باش نرقمو. donc terme numéro 1, numéro 2 et numéro 3 وهذا le terme numéro 4. نبداو بالterme numéro 1. C'est tout simplement k fois x. La femme la dérivée seconde, la primitive. Donc juste تاخذ السوليوشن نتاعك تضربها في الk. Donc k fois x. D'accord? C'est-à-dire solution نتاعنا باش نضربوها في الk. Donc تولي k x max sinus oméga t plus phi x. Donc, le vecteur V1, il est caractérisé par une amplitude et une phase. شنو هي l'amplitude نتاع ال k fois x? kx max يعطيك الصحة. Donc, هذه هي l'amplitude k fois x max. الفاز نتاعنا لهنا c'est phi x. Voilà. Donc, هذه هي l'amplitude وهذه هي la phase. باهي نمشيو للترم الثاني اللي فيه la dérivée. Donc, h fois la dérivée de x par rapport au temps. نمشيو بشوية بشوية. دونك هاش الاكس تعمل لها ديريفي الاوميجا تخرج لبرا تولي هاش اوميجا اكس ماكس. سينوس تولي كوسينوس اوميجا تي بلس في اكس. توا كي نحب نبدل الكوسينوس للسينوس كيسكو جو في اجوتي؟ بي سور 2 للفي دو اكس. صحيح تري بيان. دونك نزيدو دونك بي سور 2 تولي سينوس اوميجا تي بلس في اكس بلس بي سور 2. مالا لو فيكتور في 2 شنو هي لامبليتود نتاعو وشنو هي الفاز نتاعو؟ هاش اليزي. اوميجا اكس ماكس H oméga x max هي l'amplitude ou le phase. في دو اكس بلس بي سور 2. Voilà. Donc, H oméga x max ou le phase phi x plus pi sur 2. Très bien. نمشيو donc le terme ثالث اللي فيه dérivée seconde. Donc, m fois la dérivée seconde de x par rapport au temps carré. Donc, allez-y. الديريفي الاولانيه الاولاد ديجا عاملينها نحنا. هي شفت هكا الاوميجا اكس ماكس كوسينوس هذيك الديريفي الاولانيه. دونك عندي لا ماس. توا الديريفي هذه الاولانيه تزيد تعمل لها ديريفي اخرى بور افوار لا ديريفي سكوند. معناها الاوميجا تعاود تخرج لبرا تولي ام اوميجا او كاري اكس ماكس. الديريفي نتاع الكوسينوس شنية؟ كوتينوس سي موان سينوس. تري بيان. موان سينوس. تري بيان. موان سينوس اوميجا تي بلس في اكس. وكالعاده نحب نبدلوا الموان سينوس للسينوس. دونك شنو اللي نزيد في الفاز غادي؟ بي مش بي سور 2. ولي بي يعطيك صح. دونك سينوس اوميجا تي بلس في اكس بلس بي. دونك الفيكتور في 3 هنا شنو هو لومبليتود نتاعو وشنو هي الفاز؟ ام اوميجا كاري اكس ماكس والفاز في اكس بلس بي. تري بيان. دونك لهنا عندي ام اوميغا كاري اكس ماكس سي لومبليتود. الفاز هي في اكس بلس بي. بقى لي لو كاتريام تيرم اللي هو السوم تاعهم الثلاثه. دونك اف دو تي كيما شفنا في السيمولاسيون شفناها فونكسيون سينوزويدال ما لا تتكتب حتى هي اف ماكس سينوس اوميغا تي بلس في اف فاز نتاعها. دونك لو فيكتور سوم في caractérisé par une amplitude f max indépendante de la fréquence et phi f. Voilà. تفهمنا الأولاد؟ C'est clair? وي مسيو. Très bien. طيب باش ناخذ لي فيكتور نتاعي هذوما نحطهم مع بعضهم. Voilà. Donc je vais travailler avec ces vecteurs. Voilà. Le vecteur maintenant V3. Et le vecteur somme. Voilà. ب هاكا حطيناهم الأربعة هكا مع بعض. Allez-y. T'as l'étape suivante. Qu'est-ce que je vais faire? توا الديفازاج اللي قاعد لهنا نخدم به الولاد ولا اللاكس دي فاز في السيتوياسيون تاعي. دونك قداش عندي من اكس؟ دو اكس اللي هما الفي في اكس دو اكس وفي دو اف. والفي دو اف. معناها انا جو سوي دون لو بروميير كا في فك لي سيمولاسيون اللي وريتهم لك. هاك نرجع لك لهنا. فوالا
variation ما بين ال X وال F. D'accord? Donc, je suis là. Donc, qui شفنا les enregistrements, عملنا 3 cas قلنا pour n inférieur à n0, pour n égal à n0, pour n supérieur à n0. D'accord? Donc, لهنا, je dois reprendre les 3 cas هذوما. Donc, لازمني نخدم باللي 3 cas. Donc, عندي 3 cas possibles pour n inférieur à n0, pour n égal à n0, pour n supérieur à n0. معناها, autrement dit, pour chaque cas, je peux construire une construction de Fresnel. D'accord? Ah, donc, mais la fréquence de référence نتاعي لهنا هي ال n0. mais لأنهم لي فيكتور اللي باش نبني عليهم لي كونديسيون نتاعي. خلينا نسهلها لك شويه. قلت لك ال n0 هي الفريكونس نتاع دو ريفيرونس. donc 1 sur 2 pi racine de k sur m. d'accord. donc ال n مره باش ناخذها inférieur à n0 مره égal à n0 مره supérieur à n0. donc انهم لي فيكتور اللي باش نبني عليهم لي كونديسيون نتاعي. معناها اوترومون دي انهم لي فيكتور اللي مره باش نصور واحد اطول من واحد، واحد اقصر من واحد، ولا زوز نصورهم قد قد. الاف ماكس الفيكتور الاول والثاني. الفي توتال والفي 1. تراه مهدي، عاود لي مهدي. الفي 1 والفي توتال. في 1 وتقصد الفيكتور سوم؟ ايه لا، الفي 1 توا صحيح، الفي 1 صحيح. شو الفي 1 والفي 3؟ باهي، الفي 1 والفي 3. علاش قلت لي في 1 وفي 3؟ علاش ما مش الفي 2 باغ اكزومبل؟ ما علاش ما ناخذش الفي 2؟ مسيو الخطر الفي 1 فيه الكا والفي 2 في 3 فيه ال. صحيت، تري بيان. توا احنا مش قلنا الفريكونس دو ريفيرونس نتاعنا الان 0؟ الان 0 فيها الكا، لي بارامتر دون ديبون ان 0 هي الكا والام. دونك ناخذ لي فيكتور اللي فيهم البارامتر نتاع الان 0، الكا والام. الفي 1 فيه الكا، والفي 3 فيه الام، الفي 2 لا فيه لا كا لا ام، فيه الهاش. داكوغ. دونك ما نجم نبني عليه حتى شيء هذاك. يا ليزي. دونك نبداو بالبروميير كا. لو بروميير كا. alors قلنا c'est pour n inférieur à n0. B, regardez. Regardez ici. احنا ما قلنا n égale à n0. Je multiplie par 2pi. Je multiplie par 2pi. Je تولي عندي 2pi fois n inférieur à 2pi fois n0. تقول لي علاش؟ شوي. تقول لي علاش الساعه؟ تقول لي علاش ضربت في 2pi؟ نحبوا نظهروا لوميغا، على خاطر انا لي زومبليتود نتاعي فيهم لوميغا، ما فيهمش لي فريكونس. دونك عندي هاش اوميغا اكس ماكس، عندي ام اوميغا كاري اكس ماكس، فيهم اوميغا مش ان. دونك جو دوا فير اباريتر لا بولساسيون. هذاك علاش ضربت في 2pi. 2pi fois n سي اوميغا، 2pi fois n0 سي اوميغا 0. دونك ولات عندي اوميغا انفيريور ا اوميغا 0. من بعد نهزها او كاري. داكوغ. تقول لي علاش؟ على خاطر عندي لهنا بولساسيون الي او كاري، هايك اوميغا او كاري. دونك نجم دونك ناخذ الكاري نتاعهم. دونك تولي اوميغا او كاري انفيريور ا اوميغا 0 كاري. سبب واحد اخر باش خليت معناها باش هزيتهم او كاري بور فير اباريتر تو سامبلومون الكا والام الموجودين في الاوميغا 0. الاوميغا 0 هي راسين دو كا سور ام، مي كي نهزها او كاري تولي كا سور ام، تتنحى لي كالراسين. ensuite, or, l'oméga 0 carré, on a k sur m. Je remplace ici. Toi, les oméga au carré inférieur à k sur m. تو كي نغزر انا اللي فيكتور نتاعي لهنا، قلنا فما واحد فيه k fois x max، واحد فيه m اوميغا كاري x max. oubliez x max pour le moment. donc عندك واحدة فيها k، واحدة فيها m اوميغا كاري. donc d'après vous, qu'est-ce que je vais faire؟ لحظة الأوميجا كاري. هكا هو يعطيك الصح. الام تضرب في l'oméga carré. Donc, ce qui va donner m oméga au carré inférieur à k. Et finalement, je me تضرب par x max. Donc, toi, les m oméga carré x max inférieur à k fois x max. Voilà. Donc, هذه الكونديسيون اللي باش نخدم عليها إذا كان الفريكونس n تكون inférieure à n0. معناها شنو؟ معناها الريزلتا اللي وصلت له توا سيتادير كوا؟ سيتادير اللي الفيكتور
اللي لومبليتود نتاعو ام اوميغا كاري اكس ماكس اللي هو الفي 3 لازم يتصور في الطول نتاعو اقل من الفيكتور اللي لومبليتود نتاعو كا فوا اكس ماكس. طريقة أخرى الفي 3 اللونجور نتاعو لازم يكون أقل من اللونجور نتاع الفي 1 إذا كان ال n inférieur à n0. Est-ce que nous sommes d'accord؟ فهمنا؟ وي مسيو. باهي توا باش نصور لا كونستركسيون دو فرينيل. دونك l'axe الاولاني اللي نصورو انا هو توا انا جو في ريبريزونتي لا كونستركسيون دو فرينيل دون لو كا جينيرال. داكوردو؟ دونك l'axe الاولاني اللي نصورو انا هو في دو اكس في دو في دو اكس. اكس خاطر عندي 3 فيكتور مبنيين على الفي دو اكس. داكوغ؟ دونك اول اكس نصورو في دو اكس. فوالا لاكس في دو اكس. باهي من بعد الفيكتور الاولاني اللي نصورو لو بلو سامبل اللي هو كونفوندو على الفي دو اكس اللي هو كافو اكس ماكس. كا فوا اكس ماكس. دونك هذايا كا فوا اكس ماكس. فوالا كونفوندو مع الفي اكس. باهي نتعدل الفي 2. الفي 2 عامل اونجل بي سور 2 مع الفي اكس. لومبليتود نتاعو هاش اوميغا اكس ماكس. معناها باش نبدا من النقطه هذه نعمل اونجل بي سور 2 بارابور ا في اكس. دونك هذاك هاش اوميغا اكس ماكس. لهنا نصوروا كيما نحب تو الهاش اوميغا اكس ماكس. داكور؟ مانيش باش نقارنوا بحتى فيكتور اخر. جوست تصوروا بيربونديكولار على الفي اكس. داكور؟ ونذكرك قلت لك اللي نحن تو قاعدين نصوروا دون لو كا جينيرال. انت في ليكزرسيس من بعد باش تصور سويفون ان ايشيل. فهمنا؟ Alors, donc le vecteur réveil en bleu, c'est h oméga x max. Ensuite, le vecteur v3, l'amplitude نتاعو m oméga carré x max, mais عامل angle pi مع الفي x. Donc, c'est-à-dire كيفاش باش نصوروا هالفيكتور هذايا وباش نبدا من النقطة هذه bien sûr وين فيه الفيكتور h oméga x max. باراليل عليه. ايه parallèle في الميم سونس que في x ولا في السونس contraire. ميم سونس خاطر بلوس مي سي مش مو. Très bien. هو ما إذا كان قلت لي معناها على خاطر فما بي ما نجمش يكون في الميم سونس. خاطر اذا كان جاي في الميم سونس راي لونجل زيرو راي في اكس راي عندك في اكس برك مش في اكس بلس بي. داكوردو؟ ريغاردي ايسي اذا كان عندنا مثلا اكس كيما هك اكس في اكس وباش نصور عليه دو فيكتور. الفيكتور الاولاني مثلا هذايا فيكتور في 1. شنو هي لونجل اللي عاملها الفيكتور في 1 معناها بارابور للاكس في اكس؟ زيرو. زيرو. لونجل لهنا سي زيرو. داكوغ؟ كي باش نصور ان فيكتور في 2 كيما هكا في السونس انفيرس في 2 توا شنو هي لونجل اللي عاملها في 2 بارابور في اكس ها ولونجل هذه كلها بي. اللي هي بي. mais là autrement dit le vecteur V3 ما يتصورش dans le même sens que في x dans le sens contraire. d'accord؟ اول حاجه قلنا باش نصوروا dans le sens contraire لكن باش تاخذ en considération الكونديسيون اللي وصلت لها انت لنا. دونك الام اطول من اوميغا الكافو. صحيح الام اوميغا كاري اكس ماكس لازم يكون اقل من الكا اكس ماكس. داكوغ؟ دونك نرجعوا لهنا. دونك هذا الكا اكس ماكس تو كي باش نصوروا هكا براتيكمون قد كي باش نزيد نطول فيه باش يولي اطول. انا الكونديسيون تاعي عندي اقصر الفيكتور ام اوميغا كاري اكس ماكس اقصر من الكا اكس ماكس. دونك باش نصوروا حتىش لهنا. فوالا دونك هذايا ام اوميغا كاري اكس ماكس. هكا هو تو نعمل السوم. انا هي لو بوين اللي بديت به انا لو بوين هذايا انا هي لو بوين اللي وصلت لها لو بوين هذايا دونك نربطهم مع بعضهم. داكوغ؟ دونك هذاك لو فيكتور سوم اف ماكس. فوالا وهذا لاكس في اف سي فو فولي. فوالا دونك هذا في اف وهذه دونك اف ماكس. دونك وهذا الديفازاج في اف موان في اكس وهذا لو سونس بوزيتيف. دونك شنو تلاحظ الاولاد بالنسبه للكا الاولاني بور ان انفيريور ان 0 انا هو لاكس اللي سابق الاخر الفي دي اكس. هو السونس بوزيتيف. انا هو لاكس اللي الفي دي سابق الاخر الفي دي في في دو اف سابق وهذا اللي شفناه نحن في السيمولاسيون. دونك بور ان انفيريور ان 0 في دو اف ولا بلوتو اف دو تي اون افونس دو فاز بارابور ا اكس دو تي. ولازمنا نلقاو نفس الريزولتا هذايا في لي كا الاخرين خاطر نحن في لي زونجسترومون قلنا
le f de t, c'est toujours en avance de phase par rapport à x de t, quelle que soit la fréquence. D'accord? Donc, on peut vérifier à l'aide de la construction de Fresnel le résultat avec. Allez-y. مش بالضرورة نصوروا كان بالطريقة هذه. باش نعطيك une deuxième représentation. Donc مش بالضرورة من بعد الكا اكس ماكس نصوروا الهاش اوميجا اكس ماكس. نجم نصوروا من بعده ديريكتومون الام اوميجا كاري اكس ماكس. Donc une deuxième représentation. Allez-y. نصور توا الفي اكس الاولاني كما قلنا. من بعده هو نصور الكا اكس ماكس bien sûr qui est confondu sur l'axe في اكس كا اكس ماكس. قلنا توا مانيش باش نطلع بي سور 2 نو باش نمشي بي معناها بعد الكا اكس ماكس بس نصور ديريكتومون ام اوميجا كاري اكس ماكس داكوردو معناها اون دوزيام ميثود دونك من بعده هو صور هذا كيفاش نصوروا توا الام اوميجا كاري اكس ماكس اطول قد ولا اقصر أقصر. اقصر منه فوالا هاكا ام اوميجا كاري اكس ماكس باهي ومن بعد نطلع بي سور 2 نصور الهاش اوميجا اكس ماكس فوالا نطلع كيما هكا بي سور 2 هاش اوميجا اكس ماكس ومن بعد نعمل فيكتور سوم تاعي دونك من النقطة هذه من النقطة هذه للنقطة هذيك دونك لو فيكتور سوم اف دو تي فوالا دونك اون دوزيام ريبريزونطاسيون نسوي وقتين نستعملو وقتين نستعمل الثاني. ليه انت حر انت حر تستعمل اللي تحب عليه اذا كان هو ماهوش عاطيك اون كونستركسيون دو فرينيل انكومبليت معناها انت باش تكمل تصورها معناها قال لك جوست في الكيستيون ريبريزونتي لا كونستركسيون دو فرينيل انت تنجم تصور اللي تحب عليه المهم تصور بالصحيح فهمتني معناها اوترومون دي تبدا بعد الفيكتور كا اكس ماكس تحب تصور الهاش اوميجا اكس ماكس والا تصور الام اوميجا كاري اكس ماكس vous êtes libre d'accord داكورد. خاطر c'est le même résultat en fait juste صورنا فيكتور قبل فيكتور donc هذايا الاف ماكس وهذايا الديفازاج دلتا في voilà ben donc هذايا le premier cas deuxième cas maintenant